Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстон эфиры. Студийы Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕ сфидар кодта Беслӕны маисон комбинаты раздӕры генералон директоры ныхмӕ арӕзт уголовон хъуыддагмӕ гӕсгӕ азымгӕнды кӕронбӕттӕн. Аххосджын ӕй кӕнынц Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 196-ӕм уацмӕ гӕсгӕ, ома куыстуат барӕй банкроты уавӕрмӕ кӕй ӕртардта, уый фӕдыл, стӕй 160-ӕм уацы ӕртыккаг хаймӕ гӕсгӕ. Слестгӕнджытӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ комбинаты генералон директор иста милуанты бӕрц кредиттӕ. Кредиты ныхмӕ цъынды лӕвӕрдта комбинаты мулк ӕмӕ исбонад. Дарддӕр финансон пирамидӕйы хуызы цалдӕр сӕрмагонд бадзырды бафыста. Бадзырды уавӕртӕ цы куыстуаты сӕргъы лӕууыди, уымӕн пайдайаг нӕ уыдысты. Ӕппынфӕстаг, акционерон ӕхсӕнады бон нал сси кредитортӕн ӕмбӕлгӕ фӕрӕзтӕ бафидын. Уымӕ гӕсгӕ кредиты ныхмӕ ӕрцагуырдӕуыд, йӕ аргъ 800 милуан сомӕй фылдӕр кӕмӕн у, уыцы цъындылӕвӕрд мулк ӕмӕ исбонад. Кӕд раздӕр Беслӕны комбинат йӕ продукцийы бӕрцмӕ гӕсгӕ Европӕйы дыккагыл нымад уыд, уӕд 2011 азы декабры йӕ банымадтой банкротыл, комбинат йӕ куыст нал кодта. Уголовон хъуыддаг Цӕгат Ирыстоны Рахизфарсы тӕрхондонмӕ арвыстой. Паддзахадон Думӕмӕ бахастой закъонӕвӕрд, цӕмӕй Беслӕны теракты хъыгдӕрд баййафджытӕн фадат уа фӕсарӕнты хи дзӕбӕх кӕнынӕн. Уый тыххӕй Дӕллаг палатӕйы раныхас кодта Паддзахадон Думӕйы депутат Цӕгат Ирыстонӕй Мӕхъиты Зураб. Реабилитаци ӕмӕ хи дзӕбӕх кӕныны фадат уыдзӕн фыццаг ӕмӕ дыккаг къӕпхӕнты инвалидтӕ чи сты, уыдонӕн. Ӕнӕниздзинад фӕфидар кӕнӕн уыдзӕн федералон бюджеты хӕрдзтӕй. Мӕхъиты Зурабы ныхӕстӕм гӕсгӕ теракты чи бахауд, уыдонӕй бирӕтӕн къорд ӕзты фӕстӕ се нӕниздзинад фӕцудыдта. Хъӕуы сын саразын зынаргъ медицинон ӕххуыс. Иуӕй-иу фӕстиуджытыл сахадӕн ис фӕсарӕйнаг медицинон уагдӕтты. Ӕххӕстгӕнӕг документтӕм гӕсгӕ Беслӕны теракты 126 адӕймаджы райстой фыццӕгӕм, дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм къӕпхӕнты инвалиды ӕвдисӕндартӕ. Фыццаг къӕпхӕны инвалидтӕ систы аст адӕймаджы. Уыдонӕй фондзы хъӕуы фӕсарӕйнаг раззагдӕр медицинон уагдӕтты ӕххуыс. Дыккаг къӕпхӕны инвалидтӕ баисты 75 адӕймаджы. Закъоны проект сӕххӕст кӕнынӕн ӕрвылаз бахъӕудзӕн 200 милуан сомы. Цӕгат Ирыстоны цӕстфӕлдахджыты ныхмӕ егъау мадзӕлтты архайынц мидхъуыддӕгты министрады ӕхсӕнадон советы минӕвӕрттӕ. Полицейӕгтимӕ иумӕйагӕй бацархайдтой Дзӕуджыхъӕуы ахуыргӕнӕндӕттӕй иуы. Полицейӕгтӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттимӕ ӕрдзырдтой цӕстфӕлдахджыты гӕдымиты тыххӕй. Мадзалы сӕйраг нысан фӕсаууонмӕ цы цӕстфӕлдахджытӕ архайынц, уыдонӕй цӕрджыты бахъахъхъӕнын. Присоединились и члены Общественного совета городского управления внутренних дел. Мах ӕппынӕдзух ӕмбӕлӕм цӕрджытимӕ. Нӕ куысты сӕйраг нысан – фылдӕр адӕмӕн бамбарын кӕнын, цӕстфӕлдахджыты гӕдымитӕй хи куыд бахъахъхъӕнӕн ис, уый. Цӕмӕй къӕрцхъусдӕр уой ӕмӕ фӕсаууонмӕ цы фыдгӕнджытӕ архайы, уыдоны азары ма бахауой. Мидхъуыддӕгты министрады ӕхсӕнадон советы уӕнгтӕ ахуырдзаутӕн бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд доклад. Уым фӕнысан кодтой статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕхсӕнады уӕнгтӕ радзырдтой, цӕстфӕлдахджытӕ цавӕр ногдзинӕдтӕй пайда кӕнынц сӕ фыдракӕндты, уый тыххӕй. Доклад студенттӕн рауад цымыдисаг, уыимӕ ма сын цы информаци радзырдтой, уый у ахсджиаг. Мы подготовили расширенный доклад. Мах бацӕттӕ кодтам сӕрмагонд доклад, уым фӕнысан кодтам статистикӕйы хатдзӕгтӕ, скодтам цауты фӕдыл анализ. Арӕхдӕр цавӕр фӕндӕгтӕ равзарынц цӕстфӕлдахджытӕ, уый тыххӕй базонгӕ кодтам студентты. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ доклад пайда у ӕрмӕст студенттӕн нӕ, фӕлӕ ма интернетимӕ йӕ куыст баст кӕмӕн у, уыдонӕн дӕр. Мадзалы кӕронбӕттӕн студенттӕн радтой информацион сыфтӕ. Иу хатт ма сын сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, хи куыд бахъахъхъӕнын хъӕуы, уый. Цӕмӕй банчы картӕйы номыртӕ ма хъусын кӕной ӕнӕзонгӕ адӕмӕн. Хабар тыхӕй сбӕрӕг кӕнын банчы. Кировы районы нӕ фаг кӕнынц ахуыргӕнджытӕ. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та математикӕйы, ӕхсӕнад-зонынад, физикӕ ӕмӕ англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны районы сӕргълӕууӕг Нӕкуысаты Барис. Куыд радзырдта, афтӕмӕй Ставд-Дурты математикӕйы ахуыргӕнӕг уӕвгӕ дӕр нӕй. Район фиды уӕлӕмхасӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ ахуыргӕнджытӕн фӕндаггагӕн. Педагогты мыздмӕ районы бюджетӕй рахай кӕнынц 5000-ӕй 10 000 сомы онг, ӕдӕппӕтӕй 26 ахуыргӕнӕгӕн. Сӕ фылдӕр ацӕуынц Дзӕуджыхъӕуӕй, бирӕтӕ та районӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Ирыстоны 2012 азы бакусдзысты «Земский учитель», зӕгъгӕ, программӕйыл. Уый фӕлгӕты 16 ахуыргӕнӕджы ацӕудзысты хъӕуты скъолатӕм кусынмӕ. Уыдон иу хаттӕн райсдзысты милуан сомы. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирайнаг культурӕйы центр схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттӕй. Университетӕн кадджын хӕрзиуӕг балӕвар кодтой Мӕскуыйы иранисттӕ ӕмӕ персайнаг ӕвзаджы ахуыргӕнджыты форумы. Ираны минӕвар Уӕрӕсейы Мехди Санаи центры куыстӕн скодта стыр аргъ. Университеты ирайнаг культурӕйы центр байгом 2014 азы. Уӕдӕй абонмӕ ӕнгомӕй ӕмгуыст кӕны Тегераны университетимӕ. Канд ахуырадон куыст нӕ кӕнынц центры, фӕлӕ ма иртасӕн дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Ацы къорды студенттӕ цымыдисӕй ахуыр кӕнынц ирайнаг культурӕйы сусӕгдзинӕдтӕ. Фыццаджыдӕр уал се ргом ӕздахынц персайнаг ӕвзагмӕ. Ахуыр кӕнынц йӕ грамматикӕ ӕмӕ растфыссынад. Алчидӕр дзы скӕсӕн бӕстӕты зонынады хайад хуымӕтӕджы нӕ равзӕрста. Багъраты Азӕмӕт ног хайады тыххӕй куы фехъуыста, уӕд йӕ фидӕны дӕсныйадыл ӕппындӕр нӕ фӕдызӕрдыг кодта. Мах ахуыр кӕнӕм фыццагдӕр ӕвзаг, уый тыххӕн уый у зын ӕвзаг, мӕ йӕ хорз зонын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ мах цӕудзыстӕм фӕсарӕнтӕм, хъуамӕ мах хорз зонӕм ӕвзаг фыццагдӕр. Фӕсарӕнты истори, скӕсӕн бӕстӕты истори. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирайнаг культурӕйы центр байгом 2014 азы. Ӕнгомӕй ӕмгуыст кӕнынц Тегераны университет Аламе Табатабаимӕ. Иранӕй студенттӕм вӕййы фадат ЦИПУ-йы сӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕн, ЦИПУ-йы студенттӕн та Тегераны университеты. Уыимӕ ма студентты бон у лингвистикон практикӕйы хуызы Иранмӕ ацӕуын. Кирилл Мартынов январы хъуамӕ ацӕуа Мазандараны университетмӕ. Уым дыууӕ къуырийы дӕргъы кусдзӕн университеты лекцитӕм. Язык сам красивый, мне нравится. Персайнаг ӕвзаг мӕм тынг рӕсугъд кӕсы. Ныртӕккӕ мӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кӕнын Мазандаранмӕ ацӕуынмӕ. Уӕлдайдӕр ме взаджы зонындзинӕдтыл мӕ хъӕуы бацархайын, цӕмӕй лекцитӕ ӕнцонтӕй мӕ бон ӕмбарын уа. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй студенттӕ дӕр дзы уыдзӕнис. Сараздзысты ма мын экскурситӕ дӕр. Тынг цымыдисаг мӕм кӕсы. Ӕвзаг дӕр хуыздӕр базондзынӕн, стӕй бӕстӕйы культурӕ дӕр. Центры ис персайнаг ӕвзаджы ахуыртӕ дӕр. Ӕрбацӕуыны фадат сӕм ис, кӕй фӕнды, уыдонӕн. Ахуыртӕ сты лӕвар, кӕддӕриддӕр дзы вӕййы бирӕ адӕм, алы кары ӕмӕ дӕсныйадыл хӕст адӕм. Центры директоры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Ӕгайты Руслан куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахуыртӕм чи рбацӕуы, уыдоны уӕлдай цымыдис кӕны персайнаг ӕмӕ ирон ӕвзаг цӕмӕй иухуызон сты ӕмӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц, уый. Уымӕй уӕлдай ма центры кӕнынц иртасӕн куыст дӕр. Иранӕй ахуыргӕндтӕ арӕх суазӕг кӕнынц университеты. Кӕд ныр уал ӕрмӕст скӕсӕн бӕстӕты зонынады хайады студенттӕ ӕрвитынц Иранмӕ, уӕд фидӕны ахӕм фадат уыдзӕнис иннӕ факультеты студенттӕн дӕр. Баныхас кодтам махӕн нӕ центр, стӕй ирон филологийы факультет, стӕй мӕнӕ нӕ вуз-партнер чи у Ираны, Эламе Табатабай, уым ахӕм факультет ис, литературный факультет, персайнаг ӕвзаджы факультет. Ӕмӕ уыдонимӕ ахӕм трехсторонний соглашение нӕм ис, пока мы афтӕ ныхасгонд стӕм, ӕмӕ скӕнӕм иу ахӕм сравнительный исторический анализ современного астинского и персидского языков. Урсагау йӕ ном афтӕ у. Ӕмӕ уыцы проектыл дӕр мах архайӕм, махӕн нӕ центры архайы. Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Ираны хсӕн хорз ахастдзинӕдты бӕрӕггӕнӕн у хӕрзӕрӕджы университеты номдзыд персайнаг поэт Фирдоусийӕн бюст кӕй байгом кодтой, уый. Ахсджиаг хъуыддаджы фӕдыл бирӕ уазджытӕ ӕрбамбырд сты. Нӕ республикӕты хсӕн бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынмӕ ахӕм мадзӕлттӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй хӕссынц, уый фӕбӕрӕг кодта Ираны минӕвар Уӕрӕсейы Мехди Санаи. Университеты ирайнаг культурӕйы центры куыстмӕ уӕлдай хорзӕхджынгонд ӕрцыд Уӕрӕсейы иранисттӕ ӕмӕ персайнаг ӕвзӕгты ахуыргӕнджыты форумы Мӕскуыйы. Университетӕн балӕвар кодтой кады гӕххӕтт ирайнаг культурӕ ӕмӕ персайнаг ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй хӕссынц, уый фӕдыл. Университеты ректор Огъуаты Аланӕн минӕвар арфӕйы ныхӕстӕ ракодта центры бирӕвӕрсыг куысты тыххӕй. Плоды работы заметили и более того, Университеты куыст ӕппӕт Уӕрӕсейы ахуыргӕнӕндӕтты хсӕн кӕй фӕбӕрӕг кодтой, уый нын тынг ӕхсызгон уыд. Университеты стыр куыст цӕуы Иран ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хсӕн бастдзинӕдтӕ ныффидар кӕнынӕн. 2007 азы нӕ факультетмӕ Тегераны университет Аламе Табатабаимӕ сарӕзтам иумӕйаг магистрон программӕ «Иран в современном мире», зӕгъгӕ. Программӕйы руаджы магистртӕ аз ахуыр кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты, иннӕ аз та Тегераны университеты. Нӕ фыццаг магистр ныртӕккӕ Ираны ис. Центры руаджы ирайнаг ахуыргӕндтимӕ дӕр нӕм бастдзинӕдтӕ фӕзынд. Скӕсӕн бӕстӕты зонынадӕн уый стыр ӕххуыс у. Центры фидӕнмӕ дӕр бирӕ пълӕнттӕ ис. Иннӕ аз фӕнд кӕнынц Уӕрӕсейы ӕрыгон иранистты форум саразын. Ӕрбахондзысты йӕм Уӕрӕсейы алы регионтӕй иранистты. Хуасдзауты Алинӕ, Кабалоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ныр та нӕ цыбыр афӕлгӕст республикӕмӕ кӕм цы рцыдис, уыцы хабӕрттыл. Уазиты Зӕлинӕ дзы иу цалдӕр равзӕрста. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Цӕгат Ирыстоны сбӕрӕг кӕндзысты республикӕйы равзӕрды 100 азы бон. Кадджын мадзал ацӕудзӕн 2024 азы. Юбилей бӕрӕг кӕнынмӕ федералон бюджетӕй рахай кодтой 200 милуан сомы. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны ххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы президенты цур Дзанайты Барис. Цӕттӕгӕнӕн комитетӕн разамынд дӕтты Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Виталий Мутко, уыимӕ ма регионалон министрадты минӕвӕрттӕ. Районты сӕргълӕуджытӕн бабар кодтой, цӕмӕй бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты тыххӕй хъӕугӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕной. Дарддӕр проект ӕвзардзысты федералон ӕмвӕзадыл. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, юбилей сбӕрӕг кӕныны тыххӕй уынаффӕ 2010 азы майы бафыста нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин. Паддзахадон Думӕ закъоны проектмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны фарс рахӕцыд, цӕмӕй хауӕццӕгтыл ногӕй цалынмӕ бакусой, уӕдмӕ сӕ судзӕн кӕй нӕй, уый тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма алфамбылай ӕвзӕрырдӕм ахадыны тыххӕй куыстуӕттӕй фиддонтӕ исдзысты ног фӕткмӕ гӕсгӕ. Цы фӕрӕзтӕ сӕмбырд кӕной, уыдонӕй хауӕццӕгтыл ногӕй бакусдзысты. Закъоны проектмӕ гӕсгӕ ӕппӕт объекттӕн дӕр сараздзысты экологон экспертизӕ, сбӕрӕг кӕндзысты, экологон ӕгъдауӕй ӕдас сты ӕви нӕ, уый. Цӕгат Ирыстонӕй 37 000 адӕймаджы фӕсарӕнтӕм ацӕуыны бар нӕ уыдзӕн. Республикӕйы тӕрхондоны пъырыстыфтӕ рафыстой 37 504 сӕрмагонд гӕххӕтты. Уымӕ гӕсгӕ сын нӕ бӕстӕйы арӕнты сӕр ахизыны бар нӕй. Фарон аз снысан кодтой 22 567 сӕрмагонд гӕххӕтты. Арӕнты сӕрты ахизыны бар нӕй йӕ хӕс 30 000 сомӕй фылдӕр кӕмӕн у, уыцы хицӕн адӕймӕгтӕн. «Возьми ребенка за руку», зӕгъгӕ, акци сарӕзтой Мӕздӕджы районы пъӕлицӕйы кусджытӕ. 11 мӕйы ӕмгъуыдмӕ районы ӕнахъом сывӕллӕттимӕ ӕрцыд цыппар фӕндаггон фыдбылызы. Уымӕ гӕсгӕ инспектортӕ ӕрныхас кодтой ныййарджытимӕ, бамбарын сын кодтой, фӕндаджы сӕрты хизгӕйӕ сывӕллонӕн йӕ къухыл хӕцын кӕй хъӕуы, уый. Акцийы архайджытӕн радтой тематикон сыфтӕ. Уым бӕстонӕй нысангонд ӕрцыд фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уый. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сидынц ныййарджытӕм, цӕмӕй сывӕллӕттимӕ къӕрцхъусдӕр уой, уымӕн ӕмӕ фӕндаггон змӕлды архайӕг сывӕллон куы уа, уӕд ӕй хъӕуы бахъахъхъӕнын. Стадион «Спартак» бындуронӕй цалцӕг кӕнын райдайдзысты 2020 азы. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны хӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы президенты цур Дзанайты Барис. Цӕгат Ирыстоны стадион «Спартак»-ы рацарӕзты фарстайы тыххӕй ныхас цыд нӕ бӕстӕйы разамындимӕ. Фембӕлды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бацӕттӕ кодтой проектон-сметон гӕххӕттытӕ. Акци ӕхсӕнадон ӕдасдзинады къуырийы фӕлгӕты ӕхсӕрдӕсӕмӕй дыууын фыццӕгӕм декабрьмӕ Ӕрыдоны районы пъӕлицӕйы кусджытӕ скъоладзаутӕн экскурси скодтой зынгхуыссӕн хайадмӕ. Мадзалы сӕйраг нысан – сывӕллӕтты бӕрӕгбӕтты рӕстӕг фыдбылызӕй бахъахъхъӕнын ӕмӕ цӕмӕй пиротехникӕйӕ пайдагӕнгӕйӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Экскурсийы размӕ Ӕрыдоны дыккӕгӕм скъолайы ӕвдӕм къласы ахуырдзаутимӕ инспектортӕ кодтой профилактикон ныхас. Сывӕллӕттӕн бамбарын кодтой, ӕхсӕнадон бынӕтты ӕмӕ уынджы хи куыд дарын хъӕуы, уый. Радзырдтой сын, 16 азы кӕуыл нӕ цӕуы, уыдонӕй фейерверктимӕ архайыны бар кӕй нӕй, арӕх сӕ пайда кӕнгӕйӕ, расайы фыдбылызмӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты фӕдыл министрады кусджытӕ сывӕллӕттӕн бамбарын кодтой, сӕрмагонд хӕдтулгӕтӕ куыд кусынц, уый. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм чысыл рекламӕйы фӕстӕ. Банхъӕлмӕ кӕсут. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Абон Цӕгат Ирыстоны ЗАГС-ы кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Не сфӕлдыстадон къорд абалц кодта Дыгуры районмӕ. Сӕхи цӕстӕй федтой, ӕрвылбон дзы куыст куыд цӕуы, уый. Ныртӕккӕ бынӕттон ЗАГС-ы цавӕр лӕггӕдтӕ ис ӕмӕ ма цавӕр фарстатыл кусынц, уый тыххӕй уым бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Здрасте. Здравствуйте. Присаживайтесь. Гуцаты Иринӕ Дигорайы ЗАГС-ы кусы 20 азӕй фылдӕр. Йӕ сӕйраг нысан у Дигорайы бынӕттон цӕрджытӕн лӕггад кӕнын. Йӕхӕдӕг нын куыд радзырдта, афтӕмӕй адӕмимӕ кӕй кусы, уымӕ гӕсгӕ сӕм къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр хатгай фӕзыны. Фӕлӕ Иринӕ йӕ куыст бирӕ уарзы, уымӕ гӕсгӕ архайы, цӕмӕй ацы бынатмӕ чи рбацӕуы, уыдон ӕмбӕлгӕ ӕххуыс райсой, уый. Поскольку сегодня профессиональный праздник. Мӕн фӕнды раарфӕ кӕнын ныртӕккӕ ЗАГС-ы чидӕриддӕр кусы, уыдонӕн. Мах ӕнцон куыст нӕ кӕнӕм, фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй адӕм нӕ куыстӕй разы уой. Мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, уымӕн ӕмӕ Дыгуры район мӕ райгуырӕн бынат у. Хъомыл дӕр ам кодтон. Гуцаты Иринӕ не мад дӕр ацы бынаты бирӕ азты куыста, 30 азӕй фылдӕр. Йӕ мад ын кӕддӕриддӕр уыд дӕнцӕг. Уымӕ гӕсгӕ равзӕрста ацы цымыдисаг дӕсныйад. Очень люблю свою работу. Мӕ мад мын бауарзын кодта ацы дӕсныйад. Тынг ӕй фӕндыд, цӕмӕй ацы дӕсныйад мӕхӕдӕг дӕр равзарон. Нӕ фӕрӕдыдтӕн, тынг ӕхсызгон мын у, адӕмимӕ бирӕ уарзын кусын. Хъуамӕ сӕм хӕлардзинады цӕстӕй кӕсай. Гуцаты Иринӕ ЗАГС-ы кӕй кусдзӕн, уый зыдта, юридикон факультеты ма куы ахуыр кодта, уӕд. Уый никуы фӕфӕсмон кодта, адӕмӕн лӕггад кӕй кӕны, уымӕй. Ныртӕккӕ йе мкусӕгимӕ архайынц, цӕмӕй адӕм Дыгуры районы ЗАГС-ы куыстӕй разыйӕ уой. Работаем в смысле как? Мы, естественно... Мах кусӕм иумӕйагӕй. Фӕнды нӕ, цӕмӕй нӕ куыст ӕнӕкъуылымпытӕй цӕуа. Мӕнӕн Иринӕимӕ тынг ӕнцон кусӕн у. Сӕйраг фарстатӕй дӕр уый фӕфӕрсын. Кӕдфӕнды дӕр мӕм йе ргом раздахы. Иу бонмӕ ЗАГС-мӕ ӕрбацӕуынц 15 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдон иууылдӕр райсынц ӕмбӕлгӕ ӕххуыс. Ныридӕгӕн ЗАГС-ы кусджытӕ сфидар кӕнынц фыдӕлдзинады бӕрӕг дӕр, ӕркӕсынц алыхуызон курдиӕттӕм ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр лӕггӕдты хуызтӕм. Сӕйрагдӕр сын у, цӕмӕй сӕ куыст адӕмӕн пайдадзинад хӕсса. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. ЗАГС-ы куыст куыд ахадгӕ у Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ ныртӕккӕ бинонты уавӕр куыд ивы? Ацы хъуыддагыл ма бӕлвырддӕр ӕрдзурдзыстӕм нӕ уазӕгимӕ. Студимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Ирыстоны ЗАГС-ы Дзӕуджыхъӕуккаг хайады сӕйраг специалист Челдыты Фатимӕ. Фатимӕ, дӕ изӕр хорз. Кӕй изӕр, уый хорзӕх уӕд. Фатимӕ, радзур ма нын, ЗАГС-ыл цас ӕххӕст кӕны Уӕрӕсейы? Аргъӕутты бӕстӕ, арфӕйаг зӕхх Ирыстон, хохӕй быдырмӕ. Ӕмӕ ацы зӕххыл абон мах нӕ галуаны сымбӕлдыстӕм йӕ гуырӕн боныл, кӕуыл сыххӕсти 102 азы. Ахӕм гуырӕн бон абон уыдис махмӕ. Ӕмӕ махмӕ курдиӕттӕ ӕрбалӕвӕрдтой ссӕдзӕй иу гыццыл фылдӕр, фӕлӕ диссаг куыд нӕ у, абон у ӕстдӕсӕм бон цыппурсы мӕй, ӕмӕ 18 рауадысты. Уый дӕм диссаг нӕ кӕсы? Диссаг у. Ӕмӕ мын ӕхсызгон дӕр у, ӕхсызгон кӕмӕн нӕу, фӕлӕ Геодоны астӕу уыдис карджын адӕм. Ӕмӕ зӕгъдзынӕн, нӕлгоймагыл цыди 87 азы, сылгоймагыл та 83 азы. Ӕмӕ уыдон сӕ къухфыстӕй сӕ цард баиу кодтой. Ӕмӕ кодтой диссаджы арфӕтӕ. Мӕ нӕлгоймаг загъта, уӕдӕ кӕцы куыстуат у диссаджы уӕздан. Ӕз бирӕ фӕцардтӕн, ӕз бирӕ федтон, фӕлӕ дунейыл ахӕмӕй уӕздандӕр куыстуат нӕй, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ адӕмӕн сӕ нысан дӕр, сӕ ахсджиаг цард аразӕг чи у, уый у ЗАГС. Ӕмӕ ЗАГС-ы кусджытӕ фыццаджыдӕр цы арфӕ кӕнынц мӕ ууыл кусынц. Уон стыр бузныг уӕд, ахӕм диссаджы арфӕтӕ ракодта. Ӕмӕ махӕн уыди тынг ӕхсызгон, уымӕн ӕмӕ ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ ахӕм рӕсугъд хабар нӕм уыдис. Тынг ӕхсызгон у мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр. Фатимӕ, ды ног бинонты равзӕрд дӕхи къухӕй нысан кӕныс. Иумӕйагӕй куы дзурӕм, уӕд ацы аз цал ӕмкъайы снысан кодтой сӕхи? Ног азы ӕрбацӕуы, зӕронд азы кӕронмӕ ма нӕ иу гыццыл банхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы дыууӕ къуыри, фӕлӕ нысан у 2000-ӕй фылдӕр, 2000 ӕмӕ 100, афтӕ ӕвӕццӕгӕн, схӕццӕ уыдзӕни. Мӕн зӕгъын фӕнды, фӕстаг фондз азы 2000-ӕй 2000 ӕмӕ ӕрдӕгмӕ, ну, афӕдзӕй-афӕдзмӕ ивы йӕ уыцы нысан. Ӕмӕ ацы аз дӕр къаддӕр нӕ зӕгъын нӕ фӕци, фӕлӕ фӕстаг дыууӕ азы куыд у, афтӕмӕй гыццылыл фылдӕр бафтыди. Ма рӕстӕмбис бӕрӕггӕнӕнты тыххӕй куы дзурӕм, ома ныртӕккӕ ЗАГС скӕныны хъуыддаг, уӕддӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, уый ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ нӕу цӕмӕдӕр. Фӕлӕ ды куыд зӕгъдзынӕ, ЗАГС скӕнын, парахат кӕнын ныртӕккӕ нӕ республикӕйы? Цӕуыннӕ паддзахады уынаффӕмӕ гӕсгӕ кӕд ӕмбӕлы бацӕуын, бадӕттын курдиат ӕмӕ сфидар кӕнын дӕ царды уавӕр, стӕй мӕнӕ ноггуырдтӕ кӕм вӕййы, уыдонӕн ӕвдисӕндартӕ райсын, бирӕ цыдӕртӕ ма дзы ис. Уый цӕуын нӕу, ирон ӕгъдау ӕгъдау нӕу, ӕмӕ ахӕм дӕр закъонмӕ гӕсгӕ, паддзахадмӕ гӕсгӕ фидар ӕвӕрд ӕрцыди. Ӕмӕ хъуамӕ дуг куыд у, мӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕркӕсай, мӕ гъеуӕд бакӕнай дӕ хъуыддаг рӕстмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Стӕй дарддӕр дӕр кӕд мӕн фӕрсгӕ нӕ кӕндзысты, фӕлӕ уӕддӕр мӕн фӕндид, цӕмӕй рӕстфӕндагыл слӕууиккой фыццаджыдӕр кӕстӕртӕ. Хорз бамбӕрстон, Фатимӕ. Мӕнӕ цы хонынц, загътай йӕ, ацӕргӕ адӕймӕгтӕ сӕхи ссардтой, ӕмкъай кӕй сты, уый снысан кодтой, фӕлӕ се хсӕн ӕрыгӕттӕ вӕййы. Уӕдӕ махмӕ алыхуызон курдиӕттӕ ӕрбацӕуы, стӕй сӕ сфидар кӕнӕм иу фӕстӕ. Йӕ бынтон ӕрыгӕттӕ ахӕмтӕ нӕм уа нӕ вӕййы, афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ цыппар ӕмӕ 20 азы, 20 азы кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ вӕййынц ӕвдӕм хай. Ӕвдӕм хай фылдӕр цӕуынц фондз ӕмӕ ссӕдз азӕй, стӕй 30 азмӕ. Хеусы нӕлгоймӕгтӕ дӕр ӕмӕ сылгоймӕгтӕ дӕр. Хеуӕдмӕ, куыдӕй зӕгъон, фылдӕр сфидар кӕнынц сӕ царды уавӕр ӕрбацӕугӕйӕ ЗАГС-мӕ. ЗАГС бӕрӕггӕнӕнтӕ куы хъусын фӕкӕны, уӕд бӕрӕггӕнӕнты хсӕн вӕййы, цал ӕмкъай ахицӕн, уый дӕр. Уый тыххӕй та уавӕр ныртӕккӕ куыд у бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, куыд ӕй зӕгъон, цард цӕуы, фарн хӕссы, ӕмӕ уӕддӕр фылдӕр цӕуынц фидаргонд. Куыннӕ цард цард у, ӕмӕ дзы чи фехала, ахӕмтӕ дӕр дзы ис. Йе 800-йы, 900-йы афтӕ нымӕц уымӕ гӕсгӕ у, кӕм фӕфылдӕр вӕййы, кӕм фӕкъаддӕр вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр уӕлахиз кӕны рӕстмӕ чи у, уый. Ма кӕй ахицӕн кӕнынц, уымӕн та йӕ сӕйраг аххосӕгтӕ цавӕртӕ сты, зоныс сӕ? Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕртӕ сӕ фӕхъыгдары, йӕ комкоммӕ сӕ нӕ бафӕрсдзынӕ, цӕй тыххӕй у, фӕлӕ кӕрӕдзи нӕ бамбарынц. Ӕмбарындзинӕдтӕ хъуамӕ цӕуа хъомыладӕй, хистӕртӕй, кӕцытӕ хъуамӕ бацамоной, кӕм цыдӕр зӕгъын фӕхъӕуы, кӕм та йӕ нӕ фӕхъӕуы, кӕм бафсӕрмы кӕнын хъӕуы, кӕм ӕгъдауыл хӕцын хъӕуы ӕмӕ афтӕмӕй. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕйдӕрты ӕххӕст не сты, Ермана социалон программӕтӕ чи сты, исты капек сын куы раттынц, хиуӕт фӕфылдӕр вӕййынц. Уый ӕцӕг у, алчидӕр зоны ӕмӕ сӕ ныфс фӕхӕссынц. Уымӕй дӕр зӕгъӕн ис, ӕртӕккӕ цард афтӕ у. Фылдӕр кӕнынц, куы дзурӕм, уӕд мӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнг зӕгъын хъӕуы, уый дӕр сымахмӕ хауы, уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр сымахӕй фехъусӕм. Цал ноггуырд сывӕллон фӕзыны, уый дӕр. Уым та куыд? Демографийыл искуыд хорзырдӕм бӕрӕг дарӕм? Цӕуыннӕ, цӕуыннӕ, ноггуырдтӕ нӕм ис. Йӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ уый дӕр зӕгъдзынӕн 6000-ӕй 7000-мӕ. Уый дӕр фӕстаг фондз азы тыххӕй зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ хер ӕрбахӕццӕ ис ацы афӕдзы кӕронмӕ 6000-мӕ. Хер афӕдзы кӕронмӕ уыдзӕни гыццыл фылдӕр. Рӕстӕмбис у лӕппутӕ, иннӕ мбис та у чызджытӕ. Афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, чидӕр дзы лӕппутӕ фылдӕр сты кӕнӕ чызджытӕ, рӕстӕмбис. Рӕстӕмбис. Уӕдӕ уыцы ноггуырд сывӕллӕттӕн нӕмттӕ дӕр сывӕрынц. Ер уым та уавӕр куыд у? Ӕппӕты зындгонддӕр, ӕппӕты парахатгонддӕр ном ис, куыд чызгӕн, афтӕ лӕппуйӕн дӕр. О, уый раст у, Цавӕртӕ Марат, сты? афтӕ раст у. Лӕппутӕн зӕгъдзынӕн, фыццаджыдӕр Георгий, уый Ирыстоны у, куыд ӕй зӕгъон, бирӕ фехъусдзынӕ ахӕм ном. Алан, Алан, Давид. Уыдон сты ӕртӕккӕ разӕй чи цӕуынц нӕмттӕ, уыдон. Зӕгъын ма мӕ фӕнды, ӕртӕккӕ ӕрыгӕттӕ сӕ кӕстӕртыл куыддӕр ариаг нӕмттӕм сӕхи разылдтой. Германы ахӕм нӕмттӕ вӕййы Скиф, Сармат, чызджытӕн Дзерассӕ. Уыдысты, фӕлӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕстӕмӕ куыддӕр раздӕхынц, раздӕр кадджын чи уыди, ахӕм нӕмттӕ. Чызджытӕн та ис ахӕм нӕмттӕ, куыд Мария, София, Виктория, Елизавета. Уыдон сты, куыд ӕй зӕгъон, фылдӕр нӕмттӕ вӕрынц ахӕм гыццыл сывӕллӕттыл. Зоннӕй мӕ ма хъуыддаг ахӕм афтӕ ӕрцӕуы мӕ бынтон ын ахуыр нӕмттӕ дӕр фехъусдзӕни адӕймаг. Фӕлӕ йе зӕгъӕм Марат ном та. Марат ном дӕр арӕх, арӕх фӕзыны, о, раст зӕгъыс. Ерманы номмӕ мыггӕгты тыххӕй ма бӕлвырддӕр куы дзурӕм, уӕд ӕй зонынмӕ ивгӕ дӕр сӕ фӕкӕнынц. Ерой тыххӕй ма бӕлвырддӕр радзур, цӕмӕ сӕ аивынц ӕмӕ уыцы хъуыддаг скӕнын хуымӕтӕг уӕви нӕ? ЗАГС-ы ис ахӕм, куыд ӕй зӕгъон, арӕзтад. Адӕймаджы куы бафӕнда, уӕд хъуамӕ ӕрбацӕуа ӕмӕ зӕгъа, фӕнды мӕ аивын мӕ мыггаг, мӕ ном, мӕ фыды ном. Бадӕтта курдиат. Уыцы курдиатмӕ гӕсгӕ йӕм хъуамӕ уой документтӕ. Ӕмӕ ЗАГС-ы кусӕг хъуамӕ лӕмбынӕг ӕркӕса ӕмӕ йын зӕгъа, о, дӕуӕн бар ис. Йе та дзы исты кӕд хъуагдзинад уа, уӕд та сӕ хъуамӕ ссара ӕмӕ сӕ ӕрбахӕсса. Цӕй тыххӕй фӕивынц, уый, куыд ӕй зӕгъон, алкӕддӕриддӕр нӕ фӕзӕгъынц, фӕлӕ кӕмӕн ӕнахуыр ном вӕййы, кӕй фӕнды йӕ рагфыдӕлты мыггаг хӕссын, йӕ мадырвадӕлты рдыгӕй, кӕннод та ӕрыхъусгӕ кӕй фехъуыста, уымӕ ныффыссынц, бамбарын ӕй кӕнынц, афтӕмӕй афтӕ ацы курдиат мӕм ис, мӕ курын, сыххӕст мын ӕй кӕнут, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй кӕй бафӕнда, табуафси, махмӕ ӕрбакъахдзӕф кӕнӕд ӕмӕ йын йӕ курдиат сӕххӕст кӕндзыстӕм. Фатимӕ, ЗАГС-ы лӕггӕдтӕ ныртӕккӕ куыд ивынц? Зӕгъӕн ис ӕмӕ нырыккон технологитӕм гӕсгӕ, нырыккон ӕмвӕзадимӕ ӕмдзу кӕнгӕйӕ, ис ахӕм, куыд бирӕвӕрсыг лӕггӕдты сайт, портал хуыйны. Уым та уӕ куыст куыд цӕуы? Хорз фарста у, Марат. Ӕртӕккӕ фӕзынди фӕстаг рӕстӕг ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. Ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр фӕзынди ӕмӕ дзы Ирыстоны дӕр хайджын фӕкодта. Афтӕ хуыйны паддзахады портал, госпортал. Ӕмӕ уым ссарӕн ис ЗАГС ӕмӕ дӕ куы фӕнда, уӕд бадӕттын курдиат. Ӕмӕ фысдзӕни, ӕрфыссы дӕ ном, дӕ фыды ном, кӕм райгуырдтӕ, цыдӕриддӕр дӕм домӕнтӕ вӕййы, уыдон дзы куы бафыссай, уӕд сӕ мах уынӕм. Кӕдмӕ нысангонд ис, мӕ сӕ кӕд фӕнды ЗАГС-мӕ ӕрбацӕуын. Ахӕм гӕнӕн дӕр ис. Стӕй ма ис ахӕм паддзахон центртӕ, хонынц сӕ многофункциональные центры. Уыдонӕн дӕр ис бар исын ахӕм курдиӕттӕ, ӕмӕ сӕ ЗАГС-ыл сӕмбӕлын кӕнынц, ӕмӕ сӕ уӕд мах ӕркӕсӕм сӕм, ӕмӕ кӕд куыд ӕмбӕлы, уымӕ гӕсгӕ, закъонмӕ гӕсгӕ кӕд раст арӕзт вӕййынц, уӕд сӕ сӕххӕст кӕнӕм. Афтӕ дӕр гӕнӕн ис. Ома фӕткӕвӕрд ӕнцондӕр кӕныны, мӕнӕ дистанционно куыд фӕзӕгъынц, афтӕ дӕр ис. Кӕмдӕр сты, Сыбыры сты, Мӕскуыйы сты, Уӕрӕсейы кӕмдӕриддӕр ис сын бар ахӕм, ӕмӕ нӕм ӕрбадӕттой курдиат. Дарддӕр куы дзурӕм нырыккон технологитимӕ ӕмдзу кӕныны тыххӕй, уӕд ацы аз фӕзынди ахӕм хъусынгӕнинаг ЗАГС-ы архивон фонд хъӕуы цифровизаци кӕй хонынц, уый скӕнын. Ныртӕккӕ уыцы хъуыддагыл куыд кусут ӕмӕ цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ ис? Бузныг дӕ фарстайӕ, уымӕн ӕмӕ ууыл мах кусӕм тынг рагӕй. Нӕ кусджытӕ иумӕйагӕй бавнӕлдтой ӕмӕ цифровизаци кӕнӕм. Алы къуырийы райдиан дӕр нӕ хицау фӕзӕгъы, чызджытӕ кусӕм, уый сӕххӕст кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсе дӕр кусы ӕмӕ Ирыстон хъуамӕ уа йӕ бынаты ӕмӕ хёй тынг ӕххӕст кӕнӕм, тынг ыл кусӕм, хёмӕй ӕз ӕргом зӕгъдзынӕн, ӕмӕ кӕронмӕ нӕма фӕци, фӕлӕ хъуамӕ тагъд рӕстӕджы фӕуӕм. Бамбӕрстон, Фатимӕ, ахадгӕ куыст кӕнут. Ныртӕккӕ абон уӕ бӕрӕгбон. Мӕхи номӕй, нӕ телекомпанийы кусджыты номӕй уын арфӕ кӕнын. Фатимӕ, дӕуӕн дӕр фадат уыдзӕн де мкусджытӕн арфӕ ракӕнын, кӕд дӕ фӕнды, уӕд. Куыннӕ, куыннӕ, Марат. Бузныг дӕ арфӕйӕ. Абон ӕз ардӕм ӕрбакъахдзӕф кодтон ӕмӕ мын кӕд ахӕм бар дӕттут, уӕд ӕз нӕ сӕргълӕууӕг ЗАГС-ы республикӕйы Туриты Маринӕйы Алексеевнӕйы номӕй арфӕ ракӕндзӕн ӕппӕт ЗАГС-ы кусджытӕн дӕр. Ныллӕг уын кувын, уӕ фадӕттӕ сты, ӕвӕццӕгӕн, тынг хорз ӕмӕ уымӕн кусут ЗАГС-ы ӕмӕ уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Адӕмы фарны цӕут, мӕ адӕмы фарнӕй хайджын ут. Мӕнӕ ног аз ӕрбацӕуы мӕ уын ног хӕрзтӕ ӕрхӕссӕд, ӕнӕниз ут, амӕндтӕй цыдӕриддӕр хорздзинад ис, ӕппӕт дуне иумӕ дӕр хайджын куыд уат, ахӕм хорзӕх уӕд. ЗАГС-ы куыстмӕ, ЗАГС-ы кусджытӕ дидинӕг куыд ӕфтауой, мӕнӕ фидӕн амондджын мӕ рӕсугъд куыд уа, ахӕм хорзӕх нӕ уыд. Фатимӕ, стыр бузныг, кӕй ӕрбацыдтӕ абон. Ӕз та ма нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын, абон нӕм уазӕгуаты уыди Цӕгат Ирыстоны ЗАГС-ы Дзӕуджыхъӕуккаг хайады сӕйраг специалист Челдыты Фатимӕ. Ныхас кодтам ЗАГС-ы куыст куыд ахадгӕ у Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ ныртӕккӕ бинонты уавӕр фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй цы скӕнын хъӕуы, ууыл. Хуссар ӕфсӕддон зылды фӕндзай ӕстӕм ӕфсады къордтӕ цӕуынц ахуырадон-методикон ахуыртӕ. Архайынц дзы командыгӕнӕг сконд, ӕфсӕддон дӕлхайӕдты ӕмӕ батальонты службӕгӕнджытӕ. Ӕфсӕддон ахуыртӕ ацӕудзысты Тарскӕйы полигоны. Хъахъхъӕнджытӕ ӕвдисдзысты тох кӕнынмӕ куыд сӕрӕн сты, уый, стӕй цавӕр сӕрмагонд методикӕтӕй пайда кӕнынц, уый дӕр. Ахуырты рӕстӕг пайда кӕнынц хӕстон дронтӕй ӕмӕ ахӕм хуызы ныхкъуырд дӕттынц ракетон мӕнг ӕхстӕн. Тактикон къордтӕ та бацархайдзысты танктӕ Т-нӕуӕдзӕмӕй ӕхсынмӕ, БМП ӕртыккӕгӕм ӕмӕ гранатометтӕй. Уымӕй уӕлдай ма мотоӕхсӕн къордты ӕфсӕддонтӕ ӕххӕст кӕндзысты разамынды хӕслӕвӕрдтӕ реактивон системӕ ӕмӕ танкты ныхмӕ ракетон комплекстӕй. Командыгӕнджытимӕ иумӕйагӕй сараздзысты 60 практикон ӕмӕ 30 лекцион ахуыры. Ӕфсӕддон ӕмбырдты архайы 300 офицеры Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй, стӕй Цӕцӕн, Хъӕрӕсе-Черкесы ӕмӕ Дагестаны республикӕтӕй. Уыимӕ ма Хуссар ӕфсӕддон зылды 1000 ӕфсӕддонӕй фылдӕр ӕмӕ 200 техникӕйы иуӕджы. Спортивон хъӕбысхӕстӕй тренировкӕтӕн сӕрмагонд центр фӕзындзӕн 2012 азы Цӕгат Ирыстоны. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы хицауады пресс-службӕ. Цӕгатирыстойнаг атлеттӕн ног бӕстыхай йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн иннӕ аз. Дыууӕуӕладзыгон спортивон комплексы уыдзӕн цалдӕр блокы. Уыдонӕй иу уыдзӕн спортивон зал трибунӕтимӕ 400 бынаты. Дыккаг уӕладзыджы дыууӕ залы хъӕбысӕй хӕцынӕн, уыимӕ тренажертимӕ ӕмӕ кроссфитӕн хицӕн залтӕ. Центр арӕзт ӕрцӕудзӕн физкультурӕ ӕмӕ спорты райрӕзт Уӕрӕсейы 2016 2020 ӕзты федералон программӕйы фӕлгӕты. Спортивон комплексы арӕзтадӕн рахай кодтой 229 милуан сомы. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны эфиры хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.